Ingdeng po ningkan esek rong hangaso arong pi hem isi kaching rumami mesen pen kapaman pon. Dongmuka grong sopialong aningkan wangason thak si peneng aningkan le thotta hawa rongker karklipon. Ning ke me parpik kuru modon ingti handshake arideng pen okhi aso forest department aphan kaparideng pon. Nele berta thanbang Sondro Singh rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kasing honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom tane pini arsik jeta berta norangton pena jeta Ingdeng pon ningkan esek rong hangaso arong pi hemisi kaching rumame kapaman pon. Patumi arkoi ni phai sirkep bhomkuru arni Lakhain koira trok duar bagori MSC constituency ke parlo Deitor Moniram langne auditorium hall a hemalong Ingdeng pon ningkan esek rong hangaso arong pi hemisi kaching rumame kapaman pon. Ingdeng po ningkan esek rong hangaso arong pi hemisi kaching rumami Daniel rong pi ahin pen kachari pon ame along rong pi rong asaratum kachitong dun lake Kensing rong pi singhason sarte rong pi arong Longsing rong pi singhason langsibu arong Dolosing rong pi singhason Samson rong pi samilangso Dhoniram rong pi Dolamara Babu rong pi Angjok rong pi Biddasing rong pi samilangso Hemari rong pi Langtuk rong pi arong Babu Singh rong pi Kaching rong pi Dongmuka karong Lapen longchi rong pi phuloni pen chetong dot Lapen anparta Hengklong rong pi Ausa longchi be Deitor Robindra rong pi dipu atum chetong dot Lapen ke patumi bangso amealong bang pharoke thom sose armu chetong lapen ke Mei chengcha prang chilir chepor mate pisar pusar chethan chimumpon lapen ke penengan ke ingdeng pho an rong hangaso arong pi hemisi kaching rumame kangni pon thek pura ning arong bhong chipipon labangso rong hangaso arong pi hemisi kaching rum amealong Halloween penta nang chetong dun pusi birta nang pachini dun lake dipu dongmukak samelangso phuloni rongmongwe Deitor lasonse penang an ka helopen Kewang do o puta nang than pachini dun. News Desk report Biswanath Karbi live. Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta. Dongmuka grong sopialong hawa rongker karkli kapadapon. Patumi arkoi ni phai sirkep bhomkuru arni karbianglong alongri dongmuka grong sopialong hawa rongker karkli kapaman pon labangso hawa rongker karkli pon lake dogmuka taun angkang pialong keparlo pon atum an chirung cherek si aning kan wangta labangso se charkli pon bom wang bompen pining an ke ingdeng sirkep an nang pleng tanglo Patumi dongmukak ahawar rong keralong cepatir pi pon lake dongmukak achi phong asar jogyan inti japon lenlo karkli pon akurusar lake mohori lekthe karkli pon hempu mukrang rasinja lapen horesor ronghang karkli pon arnam pharo longle ahi I dikrut sarpi lapen ramsing teron karkli pon lake mohamaya thanase Lason se aningkan wang ason thak si peneng aningkan le thotta mesen ingsamjin pen dongmukak rong sopialong hawa rongker karkli paman ponlo Karbianglong dongmukak pen rukasen kro report Biswanath Karbi live Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta Bapuram tokbi arong amekar kurumodon ingti handshake alangli inut kanghon kajinso ke thepar pik abangpho
Patumi Okiaso Forest Department Karbi Anglong Autonomous Council Atumaphan Kahodaidun Non aparahut monit monor pen anparta marat maring aphananta kanghon kachingbar thek abangpho alangli Lokhimon Ashram along akuru modon inti handshake alangli nut kangthir et abangpho marat maring apia phananta kanghon kajinso pachingbar thek abangpho pinak ajoksi Patumi Okhiaso Forest Department Karbi Anglong Autonomous Council Atumaphan alangli reading pen kahodai parupon Patumi arkoi nifai sirkep bhomkuru arni Lakhain koira trok duar baguri MSC constituency ke parlo Lakhahini dolamara bapuram tokbi arong Lokhimon Ashram along Patumi arnikang sam troksi apor malom Ashram Ibialong Okhiaso Forest Department of Karbi Anglong Autonomous Council Atumaphan kahodaidun Bangso Okhiaso arong kapregatum thenglo han kachuridam ahutsi Kelong lapen laso Okhiaso kurumodon ingti hensek ke marat inghon o puchirisi nang chojor ahut kurua bang aning arongsi ke hang ador pen abatsi pidun thulo api dolamara ren chatumaphan birta pisi nang pachinthum toilo Lasonsi Lokhimon aronalongke monit atumaphan kanghon asonsi wotek boso marat mareng aphananta kanghon donagi pusi pherangki karjo ahut inut cherok toka bangphu nangthan pachinidun Apitu dolamara forest ranger deputy ranger bimol terona hinpen pherangki karjo ahut nangathan donatengke bangso Okhiaso ke borjuri rescue alongsi ponpo lapen pareng bek pokuta lamchak nangchipidun lapen bangso Okhiaso nangkapari deng longke mepiklo ning engsam piklo puta kachoro pajirpon Nana pini prime time abirta laan pensi kangton eklo kado e phanta kurwang thula pen domi thakne